President JC Viva. Viva! Comrade. Viva! Comrade mnawethu. Viva Comrade 105. Comrade 105. Comrade 105. Viva Comrade 105. Viva! Comrade 105. Viva Mkhonto weSizwe Party. Viva! Viva! Yeah. Akukuningi esizokusho. Tina, we are here to represent Umkhonto weSizwe. And besides that, we are here kuzothatha isibusiso. Amen. Mina ke ngibhilivela kakhulu esibusisweni somuntu ophilayo. Amen. Ngoba lokho azokusho ngomlomo wakhe yilokho kuzokwenzeka. Sizela ngephupho. Baningi abaphupha amaphupho angafezeki. Kodwa manje wemanqo. Yiliphi nje iphupho lakho kufuna nje ukuthi nje kube khona ethile nje oyibonayo ukusho nje beforehand. Sesifikile thina. Sesilapha. And njengoba silapha sirepresenta simele isizwe somkhonto weSizwe. Awusho nje ukuthi yikuphi wena obufuna ukubona. Noma singasafinyelelanga lapho kodwa siyofika ngenza njani uNkulunkulu uzosisiza. Ufuna manje? Ufuna yinje noma ufuna ukuyibona la endlini? No. Mina angeke ngisho ukuthi ngizozikhethe. Awusinhlizweni. Mina ngithi nje umuzomfana nowakho. Amen. Ngoba vele uyafana nje Amen. Afata ukuphupha abantu abambuthi badlile. Hawu ukuphela kwabo labantwana. Nakunini. Nkosi. Siyabonga ukuthi umnyeni wethu uyeza. Ukuthi lo wamuzanga akhela wona. Yeah. Akwakhele nawo. Uyabona Yes. Nayi funda nje ukuthi unamthiwa untwayi. Amen. Hayi Komangcobo nomamhlophe. sabe kwabani. Kodwa komkhulu mhlawumbe. Kodwa mamhlawumbe umcabange kanjani? Wena ucabanga kanjani Zunga? Nangazi. Wena ucabanga kanjani ngameli? Bathi khona inkosi yethu. Naam. Nendodana yakhe. Social media. E pakeng tsa Orange Farm le Small Farm le nna ke le ka hauhela ka ba wa leloko la Umkhonto weSizwe. Ha ke na dihlong, ha ke iketse, ha ke hlake. Ke la ka laelwa ke moya hore ke tle ke kene le nna ka hara Umkhonto weSizwe. Batho ba Modimo ke batla ho bua ka lengolo la moprofeta ye mong ho thwe ke Samuele. Kgaolong Samuele wa pele kgaolo ya 9 le ya 10 ho thwe ka letsatsi le leng monna ye mongwe moholo lebitso yona bitswa Kishe. Yaba Kishe o lahlehelwa ke ditonki. Ha tonki tsa Kishe di lahlehile, yaba Kishe o roma mora wa hae e leng Sauli ha mmoho le mohlanka wa hae hore ba tsamaye ba yo batla ditonki tse lahlehileng. Ba maidamate motho eo ha e sena hlompho ho batho bao ha tshwanela ho leader setjhaba.
ke ka go le ha modimo a na tsebile gore Saule e tla ba morena wa Israele ka mantswe a mang Saule o tlo ba presidente ka ra Israele modimo o ile a sebedisa moprofeta wa hae gore e be yena ya mo bolelelang ebe a tla mo tlotsetsa bopresidente boo a re go teleng setsong sa rona sa batho ba batsho le ha e ka be batho ba ne ba sa tsebe ditlhapelo ha morena a tlo bua setulong go na le lenaka le a tshelwang ka lona kapa leo a tlolwang ka lona a tlolwang borena o tlolwa ke mang o tlolwa ke motho ya dumelang semoyeng se itseng a ke tsebe ka bogolo ya motho ka pantse ke dumela ba ntshele ka ge ba le ditlen matšosi ka le bonkgono ke ena taba